kapasa juo bawang are lata lampau pita nomor sabalik kini kan masuk dua balik tabang kali yo tabang la burung dua tiga nak jangan yo lama tabang kali oke ini yo itu sambung puluh dulang yo kasa dulang lai pendulang yo ame disalido diulang yo kasa ulang lai penyambung curito nanti ngaku anta kelantai anta tidak nananta kepadi mudoyui anta sampai yo anta indah nak sanang yo hati nambah samu dan bilang yo tadi ya buta serosang ngadang di hati rumah ibu sadang bayi ibu hati na residen di Bangkaulu sadang di Tapilawi tinggalkan buta serdolu kini kenoto kita sabui barangke sedan nangkete meninggalkan rumah buta ser menuju ke rumah Nimar pindah kolam oleh yang taruhnya wala sarantang le dua rantang mencukui ketiga le rantang panjang nala tiba di lama rumah masih mati urang la turun nade bilang ibu rep Nimar satu tibo inyo di rumah ladonyo ambil masuk itu kanyo anyang upik ruki ya gue kanyo lado sama so itu ruponyo kini ibunyo kini ladonyo ambil ke balakang takajui upik siref ni marapole katorang gadiko onde ibu dan adibu mengapa kini buku poiko itu katonyo kini dan kemana kini dikatakan mengapa sampai kadilado ibu Rukia menjawab ibunya masuk itu kok itu nak nangkau katakan dapat tu inyo rupo itu membuat malu kerajonyo lah jale biludu sapra makan urang dapetnya siram kajo kuah mapia biar dilado pajai kokoi Omandang alekato rupo itu menjawab sinan ranggadiko usah dilado ibu Rukia co itu nangkato inyo kasihan awak kainyo nyawa satu insan sarupo inyo lajale jadi babu de aro mabu lape mangakan buai kalau ibu lado kini ibu Rukia aku biar tak jadi mernika co itu katonyo kini sadang kababu ibu leke jam kunun besok ke suami ni marco itu kato anaknya omandanga kato rupo itu ndak jadi kini Rukia di ladonyo mujuenyo bela dek ref ni marmadi indah kolamo antaronyo
Sadang diuntungi nyokini mujo nyobela di sini mar mengkota tolong rukia aku kita tinggalkan si rukia nanti bilang si Abu Tasar abi hari baganti hari kanyo cari akajo budi co itu bana maso itu ba acara main bawi ibu supaya bu jamangasan detuan adola pado satu hari nyobali cando kain panjang nyobali bajunan salai cukui la sulap jo salendang cukui stagen jo sike nyo cukui la camin maso itu serato badak nyo sakali nyo bungkui bana elo elo la sudah sinan di bungkui nyo rupo nyo kini na Abu Tasar nyo imbau sopir nyo kini kei dangakan bana kadi sopir iko agikan kepada babu rukia suruh guntiang baju dinyo co itu kato komandan ko katokan kepada inyo baso barisuenyo kadi panggil pakaro kubuah di pareso sekalipun perkara kuat tapi sudah mengeluarkan darah di rumah ibu ambo sudah akan jatuh kriminal cuy itu kece Abu Tasar koi mendanga kato komandan nyoma alun le sopir ini perintah tentu dijalankan nambarang ke inyo sakali naik sakali kate oto indak lamo dagang tukini pintu satu tukini menyolai kabarang ke motor tukini masalah padi narang ganteng pupuinyo tanpa di pamatang mesin idui roda bagel yang menangi kabui di belakang indah lamo sesudah itu alasan rantang le dua rantang cukui ketiga rantang panjang nalatibo di rumah ni mardetuan Baranti motor nam polisi apa katanya sopir kini cuy kola di bapak iko agikan kepada babu si Rukia iko perintah di komandan iko lakain dengan baju suruh guntiang baju kokini karano baris inyo kadi panganggi pakaro kuah di pareso pae itu perintah di komandan sekalipun perkara kuat tapi sudah mengeluarkan darah sudah akan jatuh kriminal cuy itu katanya kini mandanga kato rupo itu lah tinggal kini pakaian polisi kini lah barangke otopai bapak maimbo orukia kamari kau baris suapi kata panganggi mapi karena pakaro kini nanda olu tantu keniyo di pareso cuy itu kato Pak Abdul Qadir kini guntiang lah baju kodolu cuy itu parenta indo sama mandanga kato rupo itu sinan takajui si Rukia nyotarimo paragi kini nyopinjam masin sirep ningi marmatuan kalau nyopil si Rukia biarlah wak lebabu bana tapi manjai le memang pandai ko hilang sabit di kandang siap boleh nama bau soal menjahit le mana rawang kadapue inyo pintar pulo nanco itu pieruki yaran dunia pulo da olunyo nah le urang le disa
salido na taru yuole peka kambang gariang tapian komada ulunyo kini lah jadi bakok rawang kawan Lanyo ambil candonyo guntiang baju di Rukia. Kalau Rukia ka mengguntiang baju indah inyo pakai patron, indah inyo pakai ukuran tentunya calik from badan guntiang bertindak sendirian cuy itu putui caro guntiang matuan. Lah sudah baju diguntiangnya baru keninyo leka manjai. Kalau Rukia leka manjai kadang lagi lah disilungkang tarandam surojo munsaji jarum patah si kocilang duduk pamanung le tukang jai. Iyo gambolo di lawi nata dipuke anak le pariamen suto dijai penjai patah guntiang tercampak le dari tangan nancu itu jahitan ninyo upia bana mole nur aini nambah rumah di pandakian bagalui le banang le josi koci la minta batamu la dijahitan de anak de nurang dia aji iyo kamu dia ke padang koto le memang padi ranggu si koci kok banang di buku di kusui nyomatuan Nala sudah baju dijahit padona nari nasari tula dicubokan kabadan nyodek pinter inyo dimanjai desan tiang inyo namangguntiang osapadi ndak kamale sedotuan Laksana ngati si Rukia hari barantu abi juga dari siang hari malam hari malam ke kita bilang matonyo tanam ngolalo pangana jauh-jauh hampir barisu awak kata panggil kantor polisi kadijajah Iyo malang tibo diawak dalam banset sonsaro tibo kantor polisi besok ke diturui mungkin kabagole dalam tangan si matuan hari bertambah bijuo sekalok lalok hari siang berkuku ayam menjagokan berkuku bunyinya ayam berpicu bunyinya murai di dalam matinya danda mungkin kok tubuh kamar rasai 2 kali ayam berkuku alun siang hari di ayam 2 kali murai berpicu alun siang hari di murai apa tu tando hari siang berampiang surau jamun saji sama obat tabu keduanya elang gumelang matu hari tabi keindah dunia dicayo nyodi jago lalo inyola mandi sudah mandi rambut disike inyona nindak bakar ajo sepagi tu karano tepanggi pekakan tua matuan hari bertambah biju lama makai upi Rukia kalau Rukia leka mamakai batang si bali ya si balintang batang si tindia duo sanggunya gue bagai bintang Maria bajon jantang kai bungo lalake kain panjang alui lalake baju naranca otuan Ojo itu lebana yo masuk itu indah dirantang panjang bana Inyola sudah leka mamakai tapana cali Abdul Qadir kalau dipandang masuk itu indah tanggung rupo Rukia lah babali rupo nalamo tagade badan lekuri juo Kadi pandang rupo Rukia si buyong siya maduri baru di Bangkaolu kini la pindah le kasi boga
inyo sapantun lebu dialui banang padi ragi ketujuh anta kok bali maha bangan nama Tuhan sudah memakai yo inyo kini dak kolamo dengan taronyo motor polisi nalati boy latai ibu sirukia minta permisi kan dosa mangkani mar bakato pulo onde ni mardanga kena ibu lata panggil di polisi mana rilakan jari yona payah ni marna anta kepulang merantai indah anta kemauni tansiga adang omerei indah kolamu antaronyo menjawab upi refni mersoli tu ibu jaragu ko nyampang ibu beko katatan biani mar membayar dengan done buai kato sampai nyo permisi naik sekali kate oto lanai ate motor dinas malun kini na polisi niduikan sekali mesin oto mesin nidui oto barangke ketingga rumah si refni mar ke kantor polisi diangkuinyo Ari batamba yo abi juwo ala sarantang duo rantang cukui ketiga rantang panjang nala sampai nyotu kini gas kontak gigi diopor rem dipijak otot agak mesin mati polisi turun rukia disuruh turun malun sopir tu kini diantakan kini babu rukia iyo kadako komandan nyoy lama masuk dalam ruang komandan cuitu bana si rukia malun kini kepala polisi kota Medan tadi suruh duduk si Rukia lah duduk ate kurisi rupanya sama so itu sopir lepai kababalik pintunya kunci dari dalam lamo ambo di sini nyobao ambo kini di dua samang mangkui nasi kerumang kumudo mati bo malang di ambo manati yang awas salah pulo talape cambuang gule padeng kumudo kapian tigo cambung di meja taseraku te meja panu biludu kaneku amang kumudo ambo di sini nyotangani budak balian nyosabui nyotangani ambo di dua samang talambui kumudo kesan dia meja ada rasa sambuang kumudo merasa ambo kane tangan cuit tu nasib bahwa banse mangkubu tampak bana lurah tak babatu mangkumudo ojo itu kato deni nyokini cuma sekete nyong kumudo tolonglah putuikan kumudo pekaro ambo biar ambo masuk tansing kumudo kok kapulangku kamakan hati mangkui
mandela berang pada amboku janjaraba pintu kabatutui mangkumudo biya bagonde dalam tangan sisenggo itulah kumudo natalo diambo manarangkal kumudo masukkan sajola dalam tansingku ambo ramase rupo iko kumudo mandanga kato ibunyo ruponyo buyong butasa indah salatan laitang kini lepanu parui dari tadi menantangi taga butasar dari kurisinya turui kini na ibu bagulambe manangkui bujang kapau ibu oh ibu oh ampuni oh jamu iko butasar na ibu mabu saja mulok kete wa bapisa bu debase kampung ketiga bu debase basera sera bu banyak kaki ujang kau bu diri bopati pukuanan o ibu dirimbo panti bukuan menangi labuyang abu tasar konda ibu Maryam jawab Pak Herman nama nolong bunda basuo ibu jauh jale mungkin hari mau nang kakanyang oh ibu Malun upiak di rukia menangi pulo mendangakan tekaji upiak rukia baso butasar laki ronyo tapaki ibu kontaninyo one nakanduan dena tasari zuyana ho agema ibu diang jang dari ketena Pisa ojo ibu yona debase jagai basera sera yona de tidak na itu pisa majang oh menangisi nasi rukia ibu sangkona ujang lamati mana kironyo lai dujuna cuikona simnyo jam ibu angotasarna hodiran tawi dujang jadi babu mana dape yo pulo kami tangan apa bilo kampuan yang kata jaja letas sere cuy kuburu nasi punya nae Omarato sinan sirukiana indah disangko angka batamu dota serela gadang yona wa angkini buju batamu oh angyo ibu Batamu rukia kini jo anaknya senang rasanya kira-kira Ari bertambah biju tuanai Sinan bakato manyolai onde ibu dangakan
dikatokan mola cuma sekete bu dikatokan baal kini upi rep ning martado kadiri buku nan ibunya lajale ke jam cuma sini markito pandang mandanga kato rupo itu kalau sini marota sare itu nana elok bana konda rep ni marna manolong mana mungkin nyolado ibu de ibu nyoyona tapi sini marlai membela coy itu katonyo kini itu nanana elok bana yo jang iko nang kato yo jang dari ibu kok boleh pinta ibu kawa anggota serejan diambil asik kini ibu inyo pandang laupi sirep ni marna itu nan urang bayi bana yo itu anda nyona minantu ambo deta serei indak rilai buang kengkawin yo nak jona lain selain dari upi ni marmayuang mendanga kato ibunya lasanang hati abu tak ser kalau pilagam buka babelok ketukoran dalam padi kolaco itu di ibu nak kaya lo lasamo sanang dalam hati yo ibu cuma sakete disampaikan kok nyampang ibu tiba di rumah kalau batamu si Refni mar kalau inyo kini nyampang batanyo baala tanyo pakaro ko katokan pakaro balumpu tuyo ibu jan tabati tabarito jan tahu ni marbaswambo anak ibu co itu katonyo kini mandanga kato rupo itu lasanang pulau hati si Rukia butasar batanyo juo cuma lain di ujang bulan tekana lai kuado bapak batamu oh ibu menjawab ini si Rukia kalau bapak ang pasar nang tanyo lamalang nak tibo di ibu lamujuet tibo di bapak ang ibu karajo tukang cuci piring ditaruh tuang bapak ang datang jo sederanca mana bapak ang menuju kota Medan kok menurut tasar pendapat ibu ado bapak ang di Medan kok cari lah dulu bapak ang ona mandanga kato rupo itu lasanang hati abu tasar perintah tiba di sopirnya hantar kembali babu Rukia itu katonyo kumandan tu supirkan niyo lah kabarang ke diantakan babu Rukia gaeran polisi banyak mengapo merah mato kumandan co itu nang kato inyo nan mandeko co itu pulo gaeran polisi banyak tapi batanyo le tak barani co itu bana maso itu ba pulo le ka batanyo iyo kumandan gadang bana nala naik ke hati oto nan polisi lah naik pulo pintu tatuti masih ni duit roda bagel yang oto jalan na masak padi narangkan tiang bukunya masak lah tampak di pamatang masih ni duit roda bagel yang menangis kabui di belakang matuan
Oto batambah le jawa juwo walasa rantang le dua rantang cukui ketiga le rantang panjang kejawa le panjang sambil le laput tarampai le ditarali di jawa le lambe di jalan tibo di rumah le manyolai gas kontak gigi diopor rem dipijak dan oto taga kontak dibunuh le mesin mati turun polisi le dari oto baburu kia le turun pulau. Terima kasih nyoka sopir tu, terima kasih ku banyak-banyak. Itulah kata le si Rukia, kata sampai sopir lapai, hormat pulo le sopir kini. Indah kola mole antaronyo, nande bilang dah gantung kini, nam polisi balik ke kantor kini, refni markito etong. Rupanya upiat si refni bertanya sekali satu tiba, onde ibu dah akan mau labaa, letaknya perkara tu ibu. Mendengar kata rupo itu menjawab inyo sekali ko itu nak nang kau tanya ni mare lumput pi salah cuy perkara kodomar mungkin kemaksudkan si ju mapi Oco itu katanya kini menjawab upi Rukia. Kalau itu ibu jangan ragu. Kok nyampang ibu masuk tansi ibu. Oh biaya mar membayar dandon deh ibu. Kondak lo namu besok dan do dibayar biar tak jadi markawin joi nyoyo ibu cuy itu jawab ranggadiko. Nanawak kini nak bau urusan jan ibu kata kui pulo imar manang guang resiko nyoy. Mendengar kata orang gadiko bakato kete si Rukia kocoy ko markau jui ibu kajadi ju nyonakan duang kajadi minantu ambo marco itu kato bagulambe ndak rila dituka jona lain do marei. Rupanya kini nak masuk itu dibilang kepala polisi kota Medan mendengar bapak ada di sini. Magi tahu kini ke bawahan apa katanya Abu Tasar nambo kini ke dinas luar cuy itu nak katoinyo mungkin ke jauh apa jalanan cuy itu kato kawakilnya rupanya kini nak oh masuk itu inyo raun dulu di dalam kota matuan. Dicari juga bapak kandung dek lamu inyo raun maalun kini motor dinas. Nandi bujur di balintangi dijalani le kota Medan bapak nan nindak kabasuo barang ke pulau dari Medan dituju dulu tabian tinggi sampai daerah nan siantar sampai parapat dicarinya bapak nan nindak le kabatamu tamanung ni Abu Tasar di mana kola bapak ambo bapak lai ko bapak ini juga pak
ilang akabuta serkamano bapak kawat cari pae wampiang paraga jo pungasan nang katigo jo ayaji pae jajak tampak baun mangasan pak tubuh kamano hujan cari yo bapak itu tekana di buta seruponyo ado pado satu hari sopir cie pengawal duo iyo buta serkonyo seorang obarampe dia teo toco itu bana manyolai otakana pulo di buta serio sambil mali resor sambil mali daerah nyuinyo keraso kabajalan menuju ranah kota raja Lituan hari pagi ke kita bilang disiapkan minyak secukupnya diisi cendok selender nanai sudah kanyo tuku rupanya kini sopirnya lanai cendok komandan lanai cendok pengawal pintu tertutup menyolai pintu tertutup gigi pere kontak di beong star masuk star tatakan masih duit mendanguang bunyi motor dinas otuan masih ni dui oto kabarangke maalun kini sopir oto iyo komandan nanti hati sopir karajo maalun kini masuk itu dia percando lari oto dari satu opor kedua dari dua opor ketiga jo tiga motor berlari kendari yang mendari kasih alui kajaba tukete unilang kisah wangi lalu uni sarasa ayat tajun makin dikelo makin kancang moto bertambah jauh dari siang hari kan malam di mapane sinambaranti di malapa tentunya makan cuy itu dalam perjalanan rancang tangga tiga cancang di tingke tangga tiga tingke kalau dirantang tentu panjang biar di punta nak pendek dek jauh motor di balari hari pagi sama itu masuk di resor kota raja di ojo itu bana masuk itu indak lama kini masuk kota tapampang meret toko gangadang tuan toko nani yo letak tapi jalan mulo ka masuk kini kota bana di sini letak toko inyo tapana calik butasar toko melano lubu aluang pariaman kota raja merek di banga watasiro darah kumandanku sinan takajui memandangi perintah tibo kana gua o sopir bisiko baranti konan toko namo cari malun noto sadang kancang tasasa sopir masuk itu nyoren taga oto kini cuy itu bana remoto pakai cuy rem masuk itu tabanang raso nyoban rem dipijak oto tagak mesin mati komandan turun badar bunyi sipatunya tapampang tado pangkatnya cuy itu bana masuk itu singo bajompa di kapal lo nambaron yang sabala suwo indah tanggung laga komandan pengawal siap sekali cuy itu bana masuk itu nyoturui toko si malano
Lapuce kini orang toko karena malano lai tahu basui ko kepala polisi kota Medan cuy itu pikiran si malano apa pulo kola urusannya. Bertanya sekali komisaris kini cuy ko di bapak nak punya toko mengapa merek toko Lubuk Alung Periaman sedangkan berjualan di kota Raja Lai ko ada surat toko cuy itu kata komandan ko matuan. Mandanga tanyonyo rupo itu menjawab sinan si malano ondeng kumudo yang kumudo. Ko surat toko kumudo tanyo memanglah iya do basure. Nyo ambil cando surat toko nyo sarakan kini nak ke komandan nyo calik bana di tasar elok-elok memang pandai bapak kini membuat surat jua bali lai kan kuat kini jua bang Ali. Tapi nyo mali sure malun buyong abu tasar itu sebagai pentasi saja tapi kena do kini nanyo tuju nyo sarakan sure babalik kini cuy ko lah di bapak. Cuy itu kata komandan ko mangkok kami sampai kemari menurut laporan polisi tempat kota Raja toko bapak banyak menyimpan barang smokel barang gelap banyak di siko itu bana kambo pareso bapak Apa iyo ko apa tidak cuma ambo ingin bukti cuy itu kata komandan lapuce cendo malano indah do dong kumudo barang simokel do barang gelap kambo jua dong kumudo tamanung sinan si malano do awak menjual barang gelap bulia di Medan pengaduan tibo pena siapo kolah nyonan tajam Iko gak bare pengaduan komandan bana langsung mamarege sokoi. Itu pikiran kini nak masuk itu rupanya kini abu tasar apa le kata komandan ko kini cuy ko lah di bapak toko bapak ke kami preso tapi kerana kini waktu tidak mengizinkan barisut toko kami preso cuy itu kata komisaris cuma sakete disampaikan kerana kini kami istirahat lai kok boleh siko manompal halo ko bapak kami numpang istirahat malam kini cuy itu kata komandan ko menjawab sinan si malano ongku mudo dangakan bana dingku mudo mangkokan kini bokatokan kok lalok lai boleh siko tapi makan kita di lapau mangku mudo menjawablah sinan nak masuk itu mengapa makan di lapau sinan bakato si malano ambo nani nda ado bini dong kumudoi hari batamba yo abi juo cuy itu bana masuk itu kalau itu kumudo katokan nambona ninda bapak dusi baru bakato kini komandan ko mangapo segadang iko toko bapak mangapo tidak ada bini di ma bini dicampakkan anak di mangano diserakan iko tingke nyode buta sarmatuan Mandanga katorupo itu pucek sekali si malano sabak sekali menyolai ondeng kumudo danga diangku mo sampaikan ko itu nang kumudo tanyo duduk lang kumudo elo mo bukaku sejarah langan mo mangkuai
ambo buka sejarah lamo cuy tu kato deni nyokini takalau makso daulunya ambo kan bukan orang siko kampung dirana lubu aluang mangkumudoi ambo batoko di pasar bawah kawin yo anak rambirugo banamo piak sirukia dek lamo kumudo ambo jo inyo barana song orang laki langaki yang kuei tapi malang ku tiba di ambo ampe tahun ambo batoko kep yang abi pindah ke sawah di sawah idui menderita mangkui ojo itu katonyo kini nanawa kini lah basawa padi sudah utang dibayar utang nani ndak lantai juo dapet rukiah minta sara mangkumudoi ode banse macam basuo sampai bacare yang bojo rukia anak taman jo batinggakan banamo bu yuang abu tasar mangkuei sudah itu ambo manggale balik anak ko batamu balik di ambo kironyo anak lakuru ya buat panjang badal lakuru baju cabai serawa buru naninyo lah kawin jorang lain dan anak indakkan nyo tolong anak terabai-rabai di birugo tinggal jo nenek bansek pulongku ambo ambil anak ambo balik ambo gadangkan ku dalam toko sampailah masuk bersikola tapi inyo dalam kelas 3 inyo nak baik jalan-jalan ke batang sabi payo kumbui nanambo bagara-gara cuy tu kato si malano konan di bapak ko laut dalam balango 20 lah minta kepiang ke bapak tiriwang mandang ambo suruh kini ke bapak tiri diambong komodo memang bagara tapi dia anak tasimbilu inyo laringku dari toko saja inyo pai dari tokoku sampai kini ndak batamu dong komodo kondak mencari anak ambongku ndak sajajak kota raja dong komodo oh dilai ambo namanggale mangku dibatin mencari anak ambo bajanji ate namo Tuhan bajanji ate namo Nabi malaikat sasi kasadonyo kondak batamu anak ambo nambalun kababigini dong kuei menangisinan si malano sehingga iko lang kumudo indak talok diambo mauraikan rasanya tampang kue anak manjo mengku anak manjo oh indah tatan lai di butasar taga butasar dari kurisi ya mato kini dari badare nyorao bapak yojo ya mato onde bapak lielau jampa oh iko butasar na bapak dari kete care jauh jampa dari kete awak bapisah pak mujualai ujang ko gada konda Pak Herman nama nolong indah batamu janjo bapak dirimu panti buku anam yo bapak
Pukul 6 di Limbo Panti mangkok sampai ambo ke Medan nyesarakan ambo bersikola cuy itu kece Abu Tasar agi ampun ujang di bapak bukannya salah dari bapak salah di badan diri ujang cuy itu kece Abu Tasar Pemandangan tu anak kandung baru tekajui si malano aye mato jatuh cie jatuh duo onde jadi waang lako buta serena dari ketena pisah jawab mana tio nagari bapak cari jangai oh jangan ninda kabasuo dota sere disikona kita batamu mana kondak mencari yang nak bapak nak kemari dota serna Waang seorang jangan bapak roknya nak kok gaek bapak ambil suana awi ketampe minta aye mata sere gila pak ketampe minta nasi yona konda doang ko idui jange kota jelo bapak di palanta mana urang naninda mabekan jange osarina kota nampak dia dota sere dagang tajelo ramilari kok di jalan na bapak tajelo mana konda do urang kamanolong do jange tapi kok lai anak kandung indah kesansai dojang ko bapak waang na sayang jawab pak ojang menangis nanti malano anak ini menangis pulo jaswaba di ujang lonta bale doba mujual lai ya wa batang abu mabai menangis nanti malano aye mato jatuh badari putasar menangis pulo indah bosangko kabatamu bapak yo bapak di Medan bapak hujan cari sampai kenawak kata biar tinggi sampai parapat kawat cari apa naninda kabasu mangkot sampai ke kota raja kironyo lai bapak siku lasana bana di ujang oh bapak Osinan bakat tua buta serletan tu di bapak kini kona bapak lai sedang kayo jujang batamu mapak tapi ko ibu jang merasa bana bapak jadi babu di kota Medan ma bapak kini kok mulia pak minta ambo kok leibo bapak kau jangan bapak iyo surui bali ajo ibu jang bapak Omandang akato anak kandung cuy itu bana masuk itu taman sinan pasti malano dia